على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا رسول الله سلام عليك يا رفيع السلام يا رفيع السلام يا رفيع الشان والدرج يا رسول يا
يا رفيع
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما
Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gulama samaituki bima samakillah. Bulan Ardenia Iona binta Rahman Hakim barakallahu laha wa liwalidayha. Wahai seorang anak perempuan yang kami beri nama dengan nama yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu bulan Ardenia Iona binti Rahman Hakim barakallahu laha wa liwalidayha wa ja'alaha min ibadihi shalihin. بسر النبي وآل النبي بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahidan la ilaha illa anta ya rabbal alamin ya dzal jalali wal ikram. Nas'aluka bi jahi nabiyyika wa rasulika sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi nurihi alladhi ja'alahu wasitatan an taj'ala hadzal balad min ibadika المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم صحح جسدها وطول عمرها وحسن أخلاقها وثبت إيمانها ونور قلبها بنور الإيمان والعرفان وكرها الفسوق والعصيان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أزواجنا وذريتنا ولا تضرهم ووفقنا ووفقهم على طاعتك وارزقنا برهم بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وأصل وجودنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian yang ketujuh, sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu sifat qudrat. Qudrat artinya kuasa Allah ta'ala, mustahil, lemah, yakni Allah kuasa memperbuat apapun, dan apabila Ia memperbuat sesuatu pasti terjadi. Baik perbuatan Allah itu mengadakan sesuatu atau mengekalkan sesuatu atau meniadakan sesuatu. Jadi sifat qudrat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang wajib kita mempelajari, mengetahui dan meyakininya bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu orangnya kuasa. Mustahil Allah ta'ala itu bersifat kekurangan seperti sifat lemah. Mustahil Allah ta'ala itu bersifat lemah. Lemah itu kekurangan. Kekurangan mustahil bagi Allah ta'ala. Sebagai contoh sederhana, dalam istilah kedokteran itu ada lamah kandungan. Lamah kandungan itu berarti kandungannya kada sehat, kandungannya kada kuat, kan ada kekurangan. Seperti lagi istilah lamah pucuk. Lamah pucuk tuh apa ya? Lamah syahwat. Kan kurang tuh, orang lamah syahwat tuh kurang. Menghendak karas ada tuh amalannya ya, menghendak tahu ke rumah nyuruh ke rumah bener. Ada tuh bulan dah orang nang beisi khusus memperbaiki lamahnya pucuk tadi, artinya kurang nang harus dibaiki. Lamah kandungan itu kurang nang harus diobati. Lamah syahwat kurang nang harus diperbaiki. Lamah itu berarti kurang. Lain orang anom hanyar kawin, nah itu barangkali pandangan hidup tuh lah. Memandang hidup. Kalau nang tuha-tuha barangkali sudah perjuangan hidup, tapi mau hidup mematiannya nangali. Itu jar orang bahari itu kenapa ada guru yang menangati pernikahan itu di bulan Sya'ban, karena bila bulan Sya'ban itu nikah berarti bulan madunya di Ramadan. Nah khawatirnya barang puga ini kada kawa tegetuk, barang hanyar ini kada kawa di starter hidup. Ramadan siang ulit di kalambu
pas lawan bini, nah ya kan. Amunnya batal puasanya gara-gara mau kumpul tadi, bayarnya bayar kiparat, ya kan? Memerdekakan budak kiparatnya. Wah ini budak ada lagi, lalu puasa 2 bulan berturut-turut. Nang sebulan aja sehari kada tahan, 2 bulan pula kan. Nah, jadi nang kita syahid di sini lamah tadi. Lamah itu kurang, ya kan? Nah, kurang itu mustahil bagi Allah. Berarti lamah itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang menolak lemah itu sifat kudrat. Sifat kudrat. Ada doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali. Lamah itu bahasa Arabnya ajzun. Ajzun itu artinya lawanan daripada sadrun. Sadrun itu di muka, sadrul kalam ya. Berarti di muka atau bicaranya. Kalau ajzun itu di belakang, berarti orang lemah itu terkebelakang. Nah, yang diminta oleh Nabi, minta lindungi lawan Tuhan daripada ajzun, daripada kasalun. Kasal, ajzun itu lamah, tapi lamah-lamahnya pintangan badan, lamah pil badan. Terkadang awak lamah ada aja hati yang kuat masih hendak beribadah. Berapa banyak orang yang jatuh sakit tapi hatinya masih kuat hendak beribadah. Dikarasi sidin hendak beribadah. Stroke sidin Jumaat turun aja minta tarakan lawan anak. Nang pada stroke kada tahu-tahu lawan hari Jumaat, ya kan? Nah, ajzun itu awak lamah, bisa jadi hatinya kuat. Nah, Nabi meminta dilindungi daripada ajzun, awak lamah. Sambungannya kasal. Kasal itu dhafun fil qalbi, lamah pintangan hati. Awaknya sehat, awaknya kuat, tapi hatinya lemah. Nah, itu kasal. Bahasa kitanya koler. Koler itu lemah juga. Lemahnya pintangan hati. Angkat kuat, berjalan kuat, barangkali ditimpas sedih tahan, dibawahi puasa, bisa ada tahan. Melihat kakak-kakaknya deres kurus, kareng awaknya kayak bilalang sambat, puasanya, puasa. Nang tuha-tuha pina kuat, ada aja nang kada puasa, kan bocor, ya kan? Lawan kakak-kakak juga di sekolahan tuh ada rajin nang contrengan nang dijaganya. Nah, ulang entah. Jadinya cangkal puasa. Ada bersahur inya, abah mamanya pacah jam 10. Ada nang anak ulun mae bahaya kada baca, tahan naik ke situ. Kita kada bersahur malam tadi diingat anu melayur, alarm mati. Ayam kada betongko. Kaum juga kada menghidupi mikrofon misalnya, kada maelon tahan aja. Sekalinya nang mendorongnya tahan, ini ada surat yang harus dijulung ke guru di SD kena contrengan. Rupanya nang tuha-tuha ini harus diulahkan tuh sama contrengan lah supaya puasa. Ya Allah. Cuman yang kita bicarakan di sini ada tenangaran lamah tuh di hati. Lamah awak Nabi berlindung dari itu, lamah hati Nabi pun berlindung dari itu. Nah, jadi mudahan awak kita sehat, hati kita cangkal taat ibadat. Amin ya Allah. Nah, itu doa Nabi tak. Karena hobi Nabi itu beribadat, hobi Sidin itu beribadat. Jadi Sidin itu meminta dia lawan sehat supaya bila sehat nyaman beribadat. Nah, ya kan? Dan Sidin minta jangan mengoler. Hobi orang beribadah itu kada boleh pamakannya koler. Bila lauknya koler, lauknya kol, itu kada mau tergawi ibadah. Biar kuat lauknya, ya kan? Sama eseng seman itu Sidin bila dijulungi bantal,
kalau kesah kenapa hobi sih bangun malam bila dijulungi bantal kalau pina nyanyak guring kalau pina kenyamanan guring jadi sini dijulungi kuitan bantal tumbalik sini gair kalau pina kada bangun malam mun kita tembang tumbalik juga bila kada bantal ya kan julungi jabantal dasar ma'aruf juga ada saya sama nih hobi sih ibadah lalu kalau kesah jadi julungi bantal hobi orang tuh main bola dipacah bolanya kalau kesah ya. Hobi orang tuh main kelayangan ditatak nelonnya hobi orang tuh mau unjun laki nih mau unjun dipatah bini unjunnya kalau kesah hobi saya sama nih beribadah ya. Nang cocoknya orang ahli ibadah nih julungi tasbih ya Allah. Nah itu tadi dalam artian bahwa lemah itu kurang. Nah lalu Allah kuasanya kayak apa? Gara kisah Tuhan kuasa. Allah kuasa ini sidin bilanya begawi pasti jadi. Kada mahadang siapa-siapa. Kalau bang mahadang orang dulu ada yang menyuruh atau ada yang mengulahkan syarat hanya Tuhan menjadikan kada. Bila sidin mahandaki memperbuat sesuatu maka sesuatu itu terjadi. Nah apa kisahnya dengan kodrat tadi? Allah mengadakan sesuatu, Allah menetapkan sesuatu, dan Allah meniadakan sesuatu. Jadi asar kodrat itu adalah alam semesta ini. Alam semesta ini adalah bakas nang diulah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala nang berisi kudrat. Maka melihat alam semesta, melihat bakas kudrat sifat Allah ta'ala. Nah melihat bakas itu pasti sudah hati ini seharusnya tertuju kepada orang yang mengulahkan bakas tadi, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Haruslah alam ini jaka bahasa kitanya mun ada alam ada Allah Ta'ala, mun kada ada alam mau juga Allah tetap ada. Allah tetap ada dan Allah tetap kuasa. Cuman Allah ini hendak menampaikan ya Tuhan aku kuasa, ku adakan alam semesta, lalu kelihatan Tuhan tuh berisi kudrat, kelihatan Allah yang ada tuh berisi kudrat. Acil bisa berulah wadai amparan tata diulah sidin wadai tadi kalihatan acil ini bisa berulah lawan wadai amparan tata atau amparan timpas ya kan kawannya tata itu timpas mun sidin kada berulah bang lawan wadai tadi tatapai acil ini kurangnya lihai berulah wadai, cuman sini hendak melihatkan menampaikan, nah aku ini bisa bola wadai, ya kan? Nah minta, mun orang tuh kada bisa bola, ya kalau kada mau jadi, bola wadai pengantin, ya misalnya triplek di selai sini, behimat pengantin menatap, ya kada mau pakai, hanya triplek kardus dalamnya, nah ya kan? Molah cakuduk tuh kawan agak emas ya kan apa lagi kan gogodoh pisang ya kan jalabia nah tapi sini kada bercampur hintalu ini nama takoi karas jarak kawan ini kamu diistinja kan ini jadi artinya seumpama betul tuh gue kalau diistinja jangan diistinja tuh pakai banyu pakai batu atau seumpama batu mun barang tuh kalau diistinja kan berarti karas kayak batu sedangkan makanan kan boleh diistinjakan ya kan ada boleh kalau bang diistinja gue bahasa bakam nih banyu kan ada batu kan ada apam karas nah kada boleh makanan tuh dihormati atau binatang
binatang ada boleh juga. Sapi misalnya, mbah kami sapokan nggak awak sapi. Yang pernah lakin nyaman aja diatur kan. Palet tekipik sapi, nambah aja sapi. Kada boleh tak, kada sah istinjanya. Ya nambah kisah ke kampung kena sapi betiana. Ya lah, kenapa jurang? Ada apa aja? Aku mau kami sapi mundur aja. Itu lain bisa. Ya kan, jadi Tuhan ini mengisi kudrat dan sidin pulang menampaikan lawan kudrat ini tampaikan sidin mun sawat tuh kada melihat orang tuh betantai kita kada melihat berarti bijak kita belajar ulang nah kudrat ini sawat kada melihatnya dengan pandangan ilmu mata kita melihat meja ilmu kita menjawab meja ini asar bakas daripada kudrat Allah sampai kena nampakan dia melihat Allah melihat meja ini bisa hilang mejanya maksud hilang dalam pandangan mejanya ada ya tetap cuman pandangannya ini jadinya Allah nang kelihatan ini karena nampakan dia melihat Allah nang berisi kudrat tadi nang dilihatnya itu kisah kudrat Allah subhanahu wa ta'ala Allah mengulahkan bakas pakai kudrat tadi. Nah gawi yang Tuhan kudrat ini dua ijad lawan ikdam. Jadi kalau hendak memacah af'al Allah pintangan kudrat ini nang jadi itu adalah ijad mengadakan lawan ikdam maniadakan. Kalau ijad itu adalah al-wujud ba'dal adam ada sesudah kadadanya artinya asalnya kadada lalu diulahkan Tuhan jadi ada itu ngarannya ijad Allah Ta'ala memakai kudrat sidin nang asalnya kadada sesuatu nih diulah sidin jadi ada nah maka dari karena itu bila memandang ijad dari sisi kudrat ini memandang ijad Allah mengadakan maka jangan kita berputus asa karena ada aja Allah Ta'ala yang mengulahkan ada aja Allah Ta'ala yang mengadakan nang mungkin belum lagi sampai kepada derajat banyak berisi duit belum berarti ada mengarahnya bisa Tuhan mengulahkan wujudnya tang disugihakan Tuhan aja nah, jangan putus asa nang belum diisi anak ya kan ada mengarahnya belum ada bisa Tuhan mengadakan setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun belum bisa anak jangan dihempas bini itu ngomong mereka mengajar tuhungnya udah mahajuk kada ngomong orang nanya itu ngarannya putus asa orang putus asa berarti kada percaya lawan kudrat Allah tadi putus daripada rahmat Allah nang masih belum pintar lagi ya kalau ada pendapatan tetap aja berusaha berikhtiar Tuhan melihat jalan usaha ikhtiar Tuhan membalas jalan usaha ikhtiar cuman belum ya kan jangan putus asa nah imbah ijab itu edam itu artinya al-adam ba'dal wujud al-adam ba'dal wujud ditiadakan yang asalnya ada jadi Allah tuh kawa maulah sesuatu yang diadakan tadi jadi beda ini amalannya jangan sombong mentang-mentang sudah sugih Tuhan berisi sifat kudrat nang asal sidin itu bisa edam meniadakan kalau dicabut Tuhan kesugihan ngaraninya menampayakan kesombongan bila nukar kendaraan hanyar melarat hidung bila nukar mobil hanyar bearai itu bang di kampung sombongnya kita kadang bicarakan gayanya lah sombong di hati itu nah dan kita kadang bicarakan orang ini kita mau obati hati barangkali hati kita kan sombong nih nah petampai itu bang gimana malam tadi kebakarannya
itu na di kebakaran di sana jar ya nang pajah lampu malam tadi jar iya lah jar maka pas pajah tuh kamu datang baca Quran sudah 5 juz jar mengisahkan baca Quran dan di 5 juz ya nang udah bertahan dulu jar pajah lampu jadi jar kawan tak ada takut iya nang tuh egonya ditampar kawan sombongnya kada dimakani jadi belawan ya sudah validasi kan orang yang ini hidup perlu validasi itu sakit. Kenapa? Hendak supaya orang tahu lawan kegiatan kita itu padahal ada perlu tahu juga. Yang perlu tahu itu sebetulnya nah kayaknya bagus itu kita bila anak pakanto tuh perlu orang tahu. Jangan berenaya. Itu amalan jangan disimpan nih. Bila mau kumpul kita anak pakanto nah bahabar tak kita kada kau lagi bukan bahabar berang wal minta rela minta maaf aku anak melapas kantor artinya sudah minta rela bearai kayaknya itu yang bagus bearai maksud bearai di sini kan apa baiknya mangkawan sawat buka ya kan dan seharusnya bila anak kantor di pada orang tuh bersuuzon lawan kantor tadi suuzon bersangka jahat kita lawan kantor tadi kalau bina bau jangan berhusnuzon ada bau juga kalau leh belang di lapas siup kawan manja kawan nikam ini kan apa bakantut kada berhabar kira aku pada bau aja itu berarti berhusnuzon lawan kantor bersangka baik orang sangka jahat kalau perlu sangka jahat usir itu kucirit di sini lah ya kan lain orang talapas lah nak kawan mamai orang talapas. Nah amalannya. Jadi jangan sombong tadi lah. Di antaranya ini amalan tambahan. Amalannya maka hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid tidak pernah merasa melakukan kebaikan seperti sembahyang atau puasa atau membaca Al-Quran dan sebagainya. Karena apapun perbuatan yang dilakukan oleh hamba itu adalah kebaikan Allah Ta'ala. Firman Allah qala hadza min fadli rabbi. Artinya berkata Nabi Sulaiman alaihissalam bermula ini adalah daripada karunia Tuhanku. Sehingga dengan itu tidak ada takabur yakni sifat sombong di dalam hatinya. Kenapa sifat sombong kadada? Karena inya sudah hatinya bujur memandang jika kada Tuhan menolongi kada timbul gawian ini. Jadi Allah itu sidin gawian sidin hari-hari itu menampaikan kudrat sidin kulla yaumin huwa fi sya'an. Setiap keadaan, setiap saat, setiap hari, setiap waktu Allah tuh begawi apa gawian sidin menampaikan kudrat sidin, menampaikan kehebatan sidin. Karena ini sanggahan ayat ini daripada perkataan orang-orang yang mengatakan bahwasanya Tuhan itu istirahat pada hari Sabtu. Ada yang memandangkan istirahat hari Sabtu. Bukan agama memandangkan itulah. Jadi Tuhan tuh bila hari Sabtu istirahat dulu, udah kayak pegawai juga lah. Jadi Nabi Tuhan kan lebih istirahatan kulla yaumin huwa fi sya'an. Setiap hari Tuhan tuh begawi. Apa gawian sidin? Menampaikan karunia, menampaikan kudrat. Ya Nabi Sulaiman tuh lah sidin ngaran orang sugih lah. Lalu ucap untung nih, ucap lawan Tuhan ya Allah, ulun sehari nah anak beri makani makhluk biar binatang di muka bumi. Rupanya disanggupi Nabi Sulaiman diihakan Tuhan. Aja Tuhan sehari memberi waktu ikam memberi makani binatang-binatang di muka bumi. Dikumpulkan Nabi Sulaiman makanan-makanan beberapa puluh hari itu mengumpulkan stok segan memberi makani sehari tadi. Imbah sampai hari H seikong aja menanggung iwak paus di lautan lawan makanan yang disiapkan Nabi Sulaiman tadi lawan anak buah sini lawan jin-jin tadi dimakan oleh iwak tadi harus habis sekali hangkok.
Ditunggu ujar iwak tadi, adakah lagi ya belum kanyang. Seikong aja makhluk Tuhan. Lalu tak umur Nabi Sulaiman beristighfar minta ampun, ya Allah, pian nang harap, pian nang hebat, karunia pian sekalinya, iya kan? Jadi jakanya kada taufik, kada hidayah, kada kawa sembahyang. Jakanya kada taufik hidayah, kada kawa puasa. Berarti nang harap itu Allah nang bisi kuasa tadi. Kita sembahyang kelihatan kuasa Tuhan, kita puasa kelihatan kuasa Tuhan. Nah itu maksud daripada kitab ini tadi. Hada min fadli Rabbi. Bahwa itu beberapa faidah. Faidah pertama, awal perjalanan seorang hamba adalah meninggalkan cerita dirinya. Apabila ia merasa punya cerita kelebihan, maka ia pasti akan meminta-minta sesuatu, seperti minta dipuji dan minta dihormati dan minta dimuliakan dan lain sebagainya. Ada ingat bahwa kita ini ditolongi oleh Allah. Oleh karena kada ingat ditolongi, lalu hendak dipuji, hendak dihormati, minta dimuliakan. Orang tuh kada kawa parak lawan sidin, bila parak lawan sidin model kayak apa ya? Dipaksa untuk memuji sidin, dipaksa untuk menghormati sidin, dipaksa untuk melayani sidin. Bilanya sidin menyuruh, orang nang parak tuh harus hakun. Bila kada hakun disariki sidin, nah ini bahaya. Kenapa? Karena inya kada tuntung meninggalkan diri demi diri. Biasan dirinya tadi nak minta muliakan, minta hormati. Tadi ingat bahwa kemuliaan di diri ini sebenarnya adalah cerita yang ditampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, menampaikan kekuasaan sidin. Ngalihat ngaran orang minta validasi tadi, ya kan, ngaran orang haus apa artinya tuh, haus hormat, haus pujian. Bilanya orang parah bener lawan sidin, lenyak tuh kan. Dalam artian lenyak itu mahamba tuh bang jadinya, ya kan, mahamba tuh bang. Berjauh orang mau sumpahinya, padahal karena ketulahan lah ya. Padahal karena banyak dosa lagi lah, padahal karena itu calon neraka aja. Kayak apa kamu untungnya itu mulai rigid bener tuh nah, ya kan. Faidah kedua, orang yang benar-benar dekat dan kenal dengan Allah adalah orang yang memahami Allah. Ia selalu melihat sisi baik dan rahasia perbuatan Allah Ta'ala, sekalipun pada zahirnya berbentuk bala musibah. Karena memang sesungguhnya di dalam perbuatan Allah pasti mengandung kebaikan dan rahasia. Berkata di dalam Simtud Durar Rif'ani al-Habsyi, wa zumunan jamilatan hiya wasilatuna ilaika. Artinya, dan sangka yang baik adalah jalan kami menuju kepadamu. Jadi bilanya orang tuh belajar sifat kudrat, orang nang hendak bujur-bujur beparak lawan Tuhan, inya belajar mencoba mengerti dan memahami kayak apa gerang Tuhan ini gawian sidin. Gawian Tuhan ini bisa mengadakan, bisa meniadakan. Gawian Tuhan ini bisa menganyangi, bisa malapari. Gawian Tuhan ini bisa memberi duit, bisa kada memberi duit. Gawian Tuhan ini bisa mensehatkan, bisa menggaringkan. Bilanya kita belajar hendak memaraki Tuhan, keduanya ini harus dipahami. Kada kawa memahami Tuhan menganyangi aja, pas Tuhan mengapari abun tumbur, Tuhan jahat, Tuhan kada adil, Tuhan melapari unda, ya kan? Padahal di dalam lapar tadi ada kebaikan daripada Allah Ta'ala. Apa kebaikan Tuhan di lapar? Berarti Tuhan anak menganyangi. Abu Nawas sidin bilanya lapar, sidin tertawa, bilanya kanyang, sidin menangis. Kenapa? Karena sidin bilanya lapar, aku pacangan kanyang dimakannya. Lalu tertawa sih. Bilanya aku kanyang, berarti pacangan lapar nih. Ya menangis. Ya kan? Nah, bahkan ada orang yang duduk di dalam
pandangan ketika dapat bala musibah mereka bergembira. Kenapa bergembira? Karena di situ melihat bujur-bujur bahwa Allah Ta'ala itu harap orangnya. Di mana harapnya Tuhan ketika kita dapat bala? Tuhan tuh kalau indah lawan nafsu kita. Kita hendak garing di Tuhan kada kita hendak sehat dari Tuhan ikam garing. Berarti Tuhan ini kalau indah lawan kita. Harap Tuhan kadang inggih pun lawannya. Ya kan? Nah, kita nih mengangkat takbir Tuhan menolongi mengangkat takbir. Kita membaca Fatihah Tuhan menolongi membaca Fatihah. Ya kan? Pas tekanannya tangan ini kena kau angkat satrok kan. Berarti Tuhan ini kau indah sini melawan kehendak kita. Nah ini hebatnya Tuhan. Ya kan? Berarti di dalam bala musibah ini nampak melihat Tuhan. Kata Rabi'atul Adawiyah, ditanya orang apabila pian dekat dengan Allah, apabila pian melihat Allah Tuhan pian, jadi sini ketika aku dapat bala musibah. Karena dalam bala musibah itu nafsu, ini kan ada empat main. Nafsu ada empat main. Kalah nyata sudah kalahnya. Kenapa kalah? Tuhan berindah lawan nafsu itu. Tuhan berindah lawan nafsu. Nah, mudahan barakat kita belajar ini adalah semakin paham dan mengerti dengan Tuhan. Maka kita ini semakin Tuhan, apalagi di sini nang hadir ada nang sudah Tuhan. Ada kayak anom pang kehendak kabul terus. Ya Allah, mata sudah kada kayak anom. Pandir kada kayak anom. Kadang-kadang gigi bisa habisan sudah. Ya kan? Jangankan gigi habis, gigi patah, gigi palsu aja bisa salah-salah nyampe. Ya kan? Kada kayak asal, bisa sambut kan. Gigi palsu aja. Nah, artinya di masa-masa Tuhan tuh terkadang mun kita lagi anom kada mengerti lawan Tuhan, masa tuh habo banget. Nah itu bahaya nih, bisa terwal kita lawan Tuhan. Maka jangan berdebat bila innalillah di situ kita pembuktiannya paham kada lawan Tuhan, paham kada di napas terakhir itu nah paham kada lawan Tuhan. Munnya kada paham ya nang bisa bokocia suul khotimah naudzubillah min dzalik. Makanya kan di dalam hadis Nabi itu man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ahu. Barang siapa ketujuh dan menghendaki bertemu Allah maka Allah ketujuh bertemu lawan dia. Nah, arti ketujuh itu supaya kita mengetahui Tuhan ridho lawan kita, kita dulu ridho lawan Tuhan. Bila kita ridho dengan kerugian Tuhan, usaha ikhtiar sudah deh. Lalu terjadi sesuatu yang ada sesuai kehendak kita, ridho kita. Nah di situ ada ridho Tuhan. Radhiyallahu anhum wa radu an. Jadi hendak mengikuti Tuhan tuh himong ke dalam kita. Cirinya sebutin aja, kita himong ke dalam gawian Tuhan. Jangan nang dihimong itu pas Tuhan beri sehat aja. Mon Tuhan beri garing gak dihimong kita, berarti kan dari Allah Tuhan lawan kita. Diusir kita daripada hadratnya. Nah, ya kan? Jadi Tuhan itu ada diisi jalal, ada diisi jamal. Di jalal kita jalani, di jamal kita jalani. Lalu sempurnalah sifat Tuhan itu menjadi kamal. Kamal kan? Lain asam kamal kan? Sempurna sifatun kamaliyatun la nihayatalaha. Allah itu berisi sifat kesempurnaan yang tidak ada batasannya. Kalau almarhum guru itu melajari orang belajar kudrat ini mengusahakan bagaimana menggiring. Arti menggiring itu kada mengaras, ada mengaras. Ujar Tuhan A kita jangan Z. Ujar Tuhan Z kita jangan A. Sebagaimana halnya kita bernapas, kalau memang waktunya dihembus jangan ditarik. Kalau memang waktunya menarik jangan dihembus. Begitulah alur kehidupan. Kadang-kala kita mengaras, hatan pian meniup tuh napas kaulah menarik, karasinya kita nang lemput, kita nang jingkar. Tarik ketika menarik tuh hambus ya kadang-kala. Nah itu di napas tuh, ya kan? Artinya
perjalanan kehidupan ini kada beda jauh dengan perjalanan napas tadi, kada kawa mengaras. Jalan kita hanya berusaha berikhtiar, semampu kita sebatas hamba, sisanya jangan mengaras. Kalau jangan mengaras sebutin aja jawaban. Apa jawabannya? Mengerti, memahami. Ini Tuhannya anak bapak, garang imbah ini nah. Jadi Tuhan menggaringkan anaknya anak bapak nah. Tuhannya jadi mula kepada sing duitannya anak bapak Tuhan nah. Nah dipahami kita. Bila kawa kayak itu ridho, nah surga mantap nah. Surga mantap. Nah, ya nang kita nih hari-hari istighfar lawan Tuhan. Kenapa garang banyak salah? Nang nyata dulu Tuhan menurunkan bala lawan kita nih masa hukuman. Kita ini banyak diisi dosa, dihukum Tuhan di dunia, syukur harusnya kata ke akhirat hukum. Berarti kita di dunia ini masa hukuman, terhukum di dunia ini masih kau berokok lagi, salat mungkin kau lagi salat, ya kan? Bincang lagi makan padahal masa hukuman, nah, ya kan? Kenapa? Jadi bersyukur Tuhan itu masih memberi jalan keluar, dispensasi di sini aja dihukum lewat bala musibah. Itu pun inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmatku ya Tuhan itu luas melebihi daripada marahku. Marah-marahai tapi tak banyak rahmat Tuhan lagi pada marah sih. Dihukumai tapi banyak kenyamanannya lagi pada hukumannya. Nah, ya kan? Dah masuk surga kita berada. Bila Tuhan beridha surga ya nama Abu Nawas berdoa ya kan doa sendiri kan udah kayak mahalabiu juga. Tuhan nah ulun ini banyak kesalahan, ulun lawan neraka kada tahan, lawan surga kada pantas. Bapak kenapa? Neraka kada tahan, surga kada pantas. Sebutin aja Tuhan nah ampuni dosa ulun, ridhoi ulun. Mahalabi juga nih Allah. Karena bila diampuni kemana nih welcome nih? Ke surga berarti. Pokoknya Tuhan nah ulun surga kada, neraka kada, biar di tengah-tengah Tuhan nah ridho biar aja yang penting. Karena ridho itu adalah surga itu adalah perwujudan di antara ridho Allah. Ya Allah, bila ridho itu hikmah sudah, senang sudah. Nah, sekalipun kada di surga, apalagi luar diri dari Tuhan itu pasti surga. Masih kau makan, masih kau minum, masih kau tegur sapa lawan kawan, kau kumpulan, padahal masa hukumannya. Jadi wajarlah kalau bala itu datang sakit kepala, mah lambung naik, ya kan, asam urat kena wayah-wayah datang, ya, kolesterol kena diperiksa, ya kan. Yang penyakitnya sebutin aja, supaya jangan bawa penyakit. Ada orang tua lu tetangga, jadi sebutin aja kita nih supaya jangan bawa penyakit. Apa juga, jangan bawa periksa aja, jangan bawa periksa. Itu sama, juga ya kalau penyakitnya ada diperiksa betul ada. Datang ke dokter ya kan negara kasih itu, kalau komplikasi lagi negara kasih. Jadi masa Tuhan ini penting kita belajar kudrat, ya kan? Jadi lagi anong belajar Tuhan kita menjalani Tuhan tuh modelnya lebih kepada berindah lawan nafsu, lebih kepada berindah. Kenapa kira? Supaya melatih si hamba ini lebih kepada Allah, perlu kepada Allah. Terakhir, kaidah yang ketiga, orang yang mengenal Allah bersifat kuasa, maka ia tidak akan pernah putus asa, walau secara adat dan akal logika sudah tiada lagi jalan keluar. Jadi orang yang bertuhan Allah tuh berisi kudrat. Sebuntu-buntunya jalan, jangan putus asa. Minta bujur-bujur lawan Tuhan tuh memberi. Bujuran, Tuhan tuh memberi. Tuhan kadang menyia-nyiakan orang yang berdoa. Ud'uni astajib lakum. Doa itu bisa dikabulkan dengan secara faktanya berdoa, bisa juga doa itu dikabulkan dengan diampuni dosanya, bisa juga doa itu dikabulkan diganti Tuhan yang lebih pantas gantinya. Nah, kada berataan doa itu cocok lawan kita. Ya Allah sugihakan ulun, ternyata kada disugihakan Tuhan, bisa jadi ganti Tuhan lawan sehat. Karena orang sehatnya arahan pada orang sugih. Inya kada berisi duit, tapi bila sarwan makan mahantok terus. Orang sugih banyak duit, makan apa nang kawan? Banyak putih, ya kan, nasi putih, iwak putih gitu lah. Ya Allah.
Berarti kan diganti Tuhan lawan sehat. Nah diganti Tuhan lawan sehat. Karena yang pantas bagi si hamba ini sehat ini. Nah ya kalau ada yang pantas bisa orang ini sugih misalnya. Nah lain-lain Tuhan memberi ya kan. Kalau doa sembahyang duha itu apa? Allahumma atini ma'ataita bihi ibadakas salihin. Kadang-kadang doanya tuh ya Allah ulun minta kenapa nang pian datangkan kepada orang saleh ulun minta itu. Ya kan? Orang soleh ini hartanya harta halal, ya kan? Ilmunya ilmu manfaat, anaknya soleh solehah, ya kan? Nah, rumah tangganya rohoi rahayu, ya kan? Itu nang doa orang soleh, itu nang kita sembahyang doa tuh. Atini ma'atai tabihi ibadakas salihin. Sama aja umrah, haji, tawaf misalnya berdoa di situ ya Allah lu minta lah. Nang apa dipinta wali-wali pian tawaf di sini. Oh, kadang-kadang doa, ya kan? Apalagi kita kada bisa berdoa juga, merayu Tuhan kada bisa, tersalah merayu, ya kalau tersalah berdoa. Nah, kayak itu doa nang ringkas saya ya Allah. Nah, jadi kesimpulan sederhana kita belajar sifat kudrat ini adalah satu, bahwasanya Allah itu berisi kudrat, yang mana kudrat sidin itu asar atau bakasnya adalah ijad ma'adakan. Oleh karena Allah yang ma'adakan, maka kita jangan putus asa. Jangan putus asa daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Sidin kau mau ulahkan yang asalnya kadada menjadi ada. Yang kedua, kudrat Allah itu asalnya meniadakan. Oleh karena Allah itu bisa meniadakan, maka jangan sombong, jangan koyo. Karena apapun yang tampil di diri kita atau di alam semesta itu Tuhan anak mencabut satu mat saja. Oleh karena itu di dalam Al-Quran tertulis sebuah ayat, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Yang takut kepada Allah itu adalah orang yang berilmu. Kenapa ia takut? Karena ia tahu Tuhan nak mengambil setumat, Tuhan nak memberi setumat. Karena Tuhan berisi kudrat. Nah, ya kan? Kesitu gitu jalan sadang ya sudah. Nah, kita pulang sambungannya nomor 8, irada. Mudahan sehat, panjang umur, mudah-mudahan kita istiqomahkan di dalam taat ibadah, di dalam menuntut ilmu, anak cucu soleh solehah, mudahan sugih pemurah, harta halal, dan semoga ada dimatiakan kita kecuali sudah dalam keadaan melaksanakan ibadah haji ke tanah suci, dan semoga nantinya kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Tampun